Kakabsattay ngaruden agkararag ti Santo Rosario, ket tatta isu ti dagiti naragsak nga misterio. Ti nagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Mamatiak ti Dios Ama, Mannakabalin-amin, a namarsua ti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Cristo, bugbugtong nga Anak ni Apoyo. Ti mautaramid ti Santa Maria Virgen. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa ti krus, natay ket naitanem. Immulog ti ayan dagiti natay. Nagungar ti maikatlo nga aldaw. Immulit sadi langit ket situtugaw ti makannawan ti Dios Ama, Mannakabalin-amin. Aggapunto sadiay nga manghukom kadagiti sibibiag ken dagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo. Patiek met ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagrinnalud dagiti sasantos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ket adu met ti panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw ditoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, ket isalakannakam ket iti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Amen. Gloria iti Ama, iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Kas iti punganay, kasta met ita, ken ti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti umuna a naragsak a misterio, isu ti pannakapayakdaar ti tatao ti Apo. Iti maikanem a bulan ti sikog ni Elisabet, imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel a mapan iti maysa nga ili ti Galilea a managan Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a naitulag a mayasawa ti lalaki nga agnagan Jose a nagtaud ti kaputotan ni Ari David. Maria ti nagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, "Kappia koma ti adda kenka. Agragsakka ta agtaeng ti Apo kenka ket naindaklan ti bendisionna." Napalalo ti pannakariribuk ni Maria ti insao ti anghel. "Ania ngata ti kaipapanan daytoy?" kinuna ti bagina. Ngem kinuna ti anghel kenkuana, "Dika agbuteng, Maria, ta pinaruborannaka ti Dios. Agsikogkanto, ipasngaymonto ti maysa a lalaki, ket panaganamto iti Jesus. Naindaklanto, maawaganto iti Anak ti Kangatoan. Pagbalinento ti Apo Dios nga Ari a kas ken ni Ari David a kapuonanna. Iturayannanto ti agnanayon dagiti kaputotan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti pagarianna." "Adtoyak nga adipen ti Apo," kinuna ni Maria. "Maaramid koma kaniak kas insaom." Ket pimmanaw ti anghel. Pampanunot. Amirisem ti panagbuteng ni Maria iti panagparang ti anghel. Ngem apaman a nabigbigna a iti sangailina ket naggapu sadi langit, linuktanna ti pusona iti plano a naisingasing kenkuana, ket insukona ti sibubukel a kinataona iti naidiaya kenkuana. Sidadaantayo kadi a mangtungpal ti nakem ti Dios kas inaramid ni Maria? Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw ditoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami, ket dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog, isalakannakam ket iti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi a Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria iti Ama, iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem ti basbasolmi, ispalannakam ta apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay iti kaasim. Ti maikadua a naragsak a misterio, isu ti isasarungkar ni Birhen Santa Maria ken Elisabet. Iti saan a mabayag, nagrubbuat ni Maria ket nagdardaras a napan iti maysa nga ili iti kabanbantayan idiay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawanna ni Elisabet. Apaman a nangngeg ni Elisabet ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tianna. Napno ni Elisabet ti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai, impukkawna. Nagasat ti ubing nga ipasngaymonto. Anian a pannakapadayawko, ta umaynak sarungkaran ti ina ti Apok. Ta apaman a nangngegko ti kablaawmo, naggaraw ti ubing iti tianko gapu iti ragsakna. Wen, nagasatka ta mamatika a matungpalto ti insao kenka ti Apo. Pampanunot. Saan nga ipangpangruna ni Maria ti bukodna a pagimbagan. Ipangpangrunana ketdi dagiti kasapulan ni Elisabet a kasinsinna, ta nagdardaras a napan. Adda kadi kastoy a panangipategyo ti padayo a tao? Agsapsapultayo kadi iti subalit ti aniaman a naaramidtayo a nasayaat iti padatayo a tao? Kabaelantayo kadi nga ikkaten ti kinamanagbibukodtayo kas impangarangarang ni Maria. Amami nga addaak sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw ditoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog ket isalakannakam ket iti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti punganay, kasta met ita ken agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ta apuy sadi infierno. Turongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul ti tulong ken kaasim. Ti maikatlo a misterio, ti pannakaipasngay ni Jesus sadi Belen. Ket idi addada idiay Betlehem, dimteng ti oras a pannakaipasngay ni Maria. Inyanakna ti nauna nga anakna a lalaki, ket binungonna iti lampin sana impaidda iti kulluong. Ta awan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti dayta a paset ti pagilian, adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda idi iti away nga agbanbantay kadagiti karneroda iti rabii. Nagparang kadakuada ti maysa nga anghel iti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo. Napalalo ti butengda. Ngem kinunana ti anghel kadakuada, "Dikay agbuteng. Addaak ditoy a mangyeg kadakayo iti naimbag a damag a pakaragsakanyo. Wen, dakayo ken dagiti amin a tattao. Ita nga aldaw, ditoy ili ni David, naipasngay ti Mangisalakan, ni Cristo nga Apo. Daytoy ti pagilasinanyo, masarakanyonto iti maysa nga ubing a nabungon ti lampin ken nakaidda iti kulluong. Pampanunot. Napalalo ti kinakurapay ti nasantoan a familia da Jose ken Maria. Ta awan man la a pulos ti pakidagusanda a pakipasngayan ni Maria iti anakna. Numan pay kasta, nagtalinied da Maria ken Jose a naulimek ken naragsak. Dagiti kadi material a bambanag ti mangmangted kadatayo iti pudno a pagragsakan, iti laeng kadi bagi ken biagtayo ditoy lubong ti importante kadatayo, wenno ipangpangrunatayo ti kararua ken ti biag nga agnanayon nga inkari ni Apo Jesus. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Iti kanenmi iti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, Dios Anak, ken Dios Espiritu Santo. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam, Apo, ti apuy sadi impierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikapat a misterio, isu ti pannakaidaton ni Jesus iti templo. Iti dayta a tiempo, adda lakay nga agnagan Simeon nga agnaed idiay Jerusalem. Naimbag ken managbuteng iti Dios, ket padpadaananna ti pannakaisalakan ti Israel. Adda kenkuana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkuana ti Espiritu Santo a dinto matay agingga iti makitana ni Cristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti nagannak ti ubing a Jesus idiay templo tapno aramidenda kenkuana ti imbilin ti Linteg, sinakroy ni Simeon ti ubing ket nagyaman iti Dios. Kinunana, "Ita ta tinungpalmon ti karim, O Apo, palubosamon toy adipenmo. Ta nakitakon kadagiti bukodko a mata ti panangisalakanmo nga insaganam iti imatang dagiti amin a tattao. Maysa a silaw a mangipakaammo kadagiti Hentil ti pagayatam, ket mangyeg ti dayaw iti ilim nga Israel." Pampanunot. Nagsayaat a tuladen ti kinadalus ken agnanayon a kinabirhen ni Maria, ti saguday a maiyataday a pakabigbigan ti pusona a di matulawan. Naigaluttayo kadi ti nailubongan ken nailasagan a ragsak, ket saantayo a mapnek kadagiti adda kadatayo? Wenno nadalus kadi ti pusotayo ket naisentro ti Dios a kas iti di natulawan a puso ni Maria? Amami nga addaak sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo itoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw ditoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi dagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, ket isalakannakam ket iti dakes. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasta met ita ken ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi impierno. Iturongmo sadi langit amin a kararua, nangnangruna kadagiti makasapul unay ti kaasim. Ti maikalima ken maudi a misterio, isu ti pannakapukaw ken pannakasarakda ken Jesus. Tinawen a mapan dagiti naganna ken ni Jesus idiay Jerusalem iti fiesta ti Paskua. Idi agtawen ni Jesus ti 12, napanda nakifiesta a kas kadawyanna. Idi nalpasen ti fiesta ket agaw-awiddan, nagbati ni Jesus idiay Jerusalem a di nga ammo dagiti naganna kenkuana. Impagarupda nga adda iti bunggoyda. Maysa nga aldawdan a magmagna idi madlawda nga awan ni Jesus. Isu a sinapulda kadagiti kababagian ken gagayyemda. Agsipud ta dida masarakan, nagsublida idiay Jerusalem tapno sapulenda sadiay. Iti maikatlo nga aldaw, nasarakanda ni Jesus idiay Templo. Makikatkatugaw kadagiti mammaestro a Judio. Agdengdengngeg ken agsalsaludsod kadakuada. Nagsiddaaw amin a nakangngeg kenkuana gapu kadagiti nainsiriban a sungbatna. Nasdaaw dagiti naganna kenkuana idi makitada. "Anakko," kinuna ti inana, "apay nga inaramidmo daytoy kadakami? Kasta unay ti danagmi ken ni amam a mangbirbirok kenka." "Apay aya a binirbirokdak?" insungbat ni Jesus. "Diyo kadi ammo a masapul nga addaak ti balay ti Amak?" Ngem dida naawatan ti imbagana kadakuada. Pampanunot. Amirisem no kasano a sinapsapul ni Maria ti Apo iti unos ti panagbiagna ditoy daga. Iti amin a pakaseknan ditoy a biag ken kadagiti naindaklan a bambanag a saritaen ti Nasantoan a Surat. Adda kadi panagtanabutodtayo kadagiti annongtayo ken kadagiti pakaseknantayo, wenno ar-aramatentayo kadi dagitoy kas gundaway a makabirok ken makisinnarak ken ni Apo Dios, babaen ti isusurottayo ti pagwadan nga ituyang ti di natulawan a puso ni Maria. Amami nga addaak sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw ditoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Ket dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog, isalakannakam ket iti dakes. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, Dios Anak, ken Dios Espiritu Santo. Kas iti punganay, kasta met ita ken tagnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi impierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, Ina ti kaasi, biag, sam-it, inanamnamami. Salve, sika ti kararaganmi, dakami a pagtalaw nga annak ni Eva. Agpakpakaasikam kenka nga sumasennek nga agsangsangit ditoy daga a pagluluan. Ala koma katalekmi, taliawmo kadakam dagita matam a manangasi. Ket inton malpas daytoy a pagtalaw, ipakitamto kadakam ni Jesus a naingasatan a bunga ti tianmo. O manangasi, o manakem, o nasam-it a Birhen Maria. Kakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios. Tapno maikarikami kadagiti inkarkari ni Jesu-Cristo nga Anakmo ken Apomi. Amen. Ikakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios. Tapno maikarikami. Kumararagtayo. O Dios, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong nga Anakmo, inggun-odannakami kadagiti gunggona ti agnanayon a pannakaisalakan. Ipaaymo kadi a babaen ti panangpanpanunotmi kadagiti misterio ti nasantoan unay a rosario, tuladenmi ti linaonda, ket magun-odmi dagiti inkarida, gapu met laeng ken Cristo nga Apomi. Amen. Litania ken Birhen Santa Maria. Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Kristomi, kaasiannakami. Kristomi, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Jesu-Cristo, denggennakami. Jesu-Cristo, denggennakami. Jesu-Cristo, timodennakami. Jesu-Cristo, timodennakami. Dios Ama a nailangitan. Kaasiannakami. Dios Anak a nangisalakan ti lubong. Kaasiannakami. Dios Espiritu Santo. Kaasiannakami. Nasantoan unay a Trinidad a maymaysa laeng a Dios. Kaasiannakami. Santa Maria. Ikakaasinakami. Santa nga Ina ti Dios. Ikakaasinakami. Santa nga Birhen dagiti birhen. Ikakaasinakami. Ina ni Cristo. Ikakaasinakami. Ina ti nadiosan a grasia. Ikakaasinakami. Ina a nadalus unay. Ikakaasinakami. Ina a nateppel unay. Ikakaasinakami. Ina a di ket naan-ano. Ikakaasinakami. Ina a di ket natulawan. Ikakaasinakami. Ina nga Immaculada. Ikakaasinakami. Ina a nadungngo. Ikakaasinakami. Ina a nakaskasdaaw. Ikakaasinakami. Ina ti naimbag a patigmaan. Ikakaasinakami. Ina ti namarsua. Ikakaasinakami. Ina ti nangisalakan. Ikakaasinakami. Ina ti Iglesia. Ikakaasinakami. Birhen a nakman panunot. Ikakaasinakami. Birhen a pagtamdan. Ikakaasinakami. Birhen a daydayawen. Ikakaasinakami. Birhen a mannakabalin. Ikakaasinakami. Birhen a manangaasi. Ikakaasinakami. Birhen a pagkamatalkan. Ikakaasinakami. Pagsarmingan ti linteg. Ikakaasinakami. Trono ti sirib. Ikakaasinakami. Puon ti ragsakmi. Ikakaasinakami. Baso a naespirituan. Ikakaasinakami. Baso ti dayaw. Ikakaasinakami. Baso ti naisangsangayan a debosion. Ikakaasinakami. Rosa a nailangitan. Ikakaasinakami. Torre ni David. Ikakaasinakami. Torre a marfil. Ikakaasinakami. Balay a balitok. Ikakaasinakami. Lakasa ti tulag. Ikakaasinakami. Ruangan ti langit. Ikakaasinakami. Bituen ti agsapa. Ikakaasinakami. Pia dagiti masaksakit. Ikakaasinakami. Taklin dagiti managbasol. Ikakaasinakami. Liliwa dagiti naladingit. Ikakaasinakami. Tulong dagiti Kristiano. Ikakaasinakami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasinakami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasinakami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasinakami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasinakami. Reyna dagiti martir. Ikakaasinakami. Reyna dagiti konfesor. Ikakaasinakami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasinakami. Reyna dagiti amin a sasanto. Ikakaasinakami. Reyna a naitao a di namulitan iti basol a tawid. Ikakaasinakami. Reyna a nayuli sadi langit. Ikakaasinakami. Reyna ti Nasantoan a Rosario. Ikakaasinakami. Reyna ti pamilia. Ikakaasinakami. Reyna ti kappia. Ikakaasinakami. Kordero ti Dios, maikkat kadagiti basbasol ti lubong. Ispalennakam, Apo. Kordero ti Dios, maikkat kadagiti basbasol ti lubong. Endingandakam, Apo. Kordero ti Dios, maikkat kadagiti basbasol ti lubong. Kaasiannakam, Apo. Kararag ti pamilia, datay amin. Apo Dios, sika ti pagtaudan ta amin a pamilia, ditoy daga ken sadi langit, babaen ken Jesu-Cristo nga Anakmo, naipasngay babaen ti babai, ken Espiritu Santo, agubbuayan ti nadiosan nga ayat. Ipaaymo kadi nga tunggal pamilia ditoy daga, ket agbalin a pudno a pagtaengan ti ayat ken biag para ti sumaruno a kaputotan. Aramidem babaen ti grasiam, maidalanto isu amin a panpanunot ken ar-aramid dagiti nasawaan. Agpaay ti pagimbagan ti pamilia ken ti amin a pampamilia ti sangalubongan. Itdem a masarakan dagiti agtutubo ti pamilia ti natibker a panarabay a kas mayannutok ti dayaw ti tao ken panagtakkalda ti kinapudno ken ayat. Ipaaymo a babaen ti ayat a pinapigsa ti grasia ti sakramento ti matrimonio. Pasingkedanna a nabilbileg ngem ti amin a pagkapsutan ken pakasuotan no dadduma a masapul a mapadas ti pamilia. Babaen ti panangibabaet ti Nasantoan a Pamilia ti Nazaret, aramidem a nabunga ti Iglesia iti sangoanan a misionna ti pamilia babaen ti pamilia. Dawatenmi dagitoy babaen ken Cristo nga Apomi, isu a dalan, pudno ken ti biag, ken ti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Ikakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios, tapno maikarikami ti inkari ni Apomi Jesu-Cristo. Mangibaonka, Apo. Ti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Amen.